a la gente de San Juanito, hoy San Juan, Sicalacoyan, Puebla, sí señor. Así es que vamos a avanzar con el tema que nos dice en la noche de hoy. Vamos iniciando con las cumbias chingonas, las cumbias perronas. Venga, saludos en especiales. Hoy para ese famoso Randy. La gente de Sonido La Muñeca. Vamos a bailar. Saludos en especiales. Venga para ese famoso Yayo Mix. Saludamos a la gente desde Puebla capital, la gente de Tepeaca. Hoy la familia García. Saludos en especiales. Hoy para Sonido Parrandero. Ese famoso Zambiestar. Ese Tobal. Ese Teba. Y ese Coca. Venga para ese famoso Tanga. Ay, ay, ay. Una exclusiva más para la chica de los éxitos, Nene Sky, hasta la Unión Americana y Mostrito Potosí. Y échale sabor Géminis. Venga en especial para toda la familia García, toda la familia Osorio. Y que suenen los cueros. Vengan los cueros. Tambores, tambores. Hoy dice, mándame un saludo en especial con la voz de Ardilla. Ese famoso Randy. Hoy toda la chipimanía. Una igual. Y nos vamos. Todos los malos reyes. Todos los malos reyes. Allá en San Pedro, Tacachimalpa. Allá nos vemos próximamente. Sonido Constelación 82. Sonido Manhattan. Sonido Cazador. Sonido La Carpa. ¿Y quién? Échale sabor. Ajá, ajá. Venga, saludos especiales. Hoy para ese famoso Gasper. Toda la música manía. Sonido La Muñeca. Sonido Parrandero. Sonido El Consentido. Agoniza y ya se va. Ya se va, ya se va, ya se va. Agoniza y ya se fue. Queremos saludar especialmente a mi compa Chino por allá de Saladito, toda la familia Chávez, por allá, nada más así estamos iniciando por allá de Saladito con las cumbias bien perronas, así es que avanzamos.